yili ŋɔ. A ni daa deei yili ŋɔ n zaŋ a ma niŋ n tuzɔbila n-taɣi deegi a nuhi ayi. N daa yi chaŋla daa nti nyɛla sariga yɛn dala n dini ka daa dini. M beni beni ti da chinchini ka n da liiga waɣila m bi kaana man nyɛ ninni ka yi da ka yɛla yɛn tu zo dini ka a lari ma. Amaa ku yɛn yɛli ku gbubi tala o yi ku gbubi taba lala ka biɛhigu maa viɛla. Naawuni ŋɔ din ti ŋmani ti Di zaŋ pa shɛli saɣimmi zaa ka o yɛli ni yaa ŋun ninvuɣ so ni daa yi neei biɛɣu m-bo laɣidira ti o gbubi shɛli Hali a yi duɣibu ŋɔ di bi nyaɣisa. Man daa yi kpɛri na man suhu ku gami ka yili ŋɔ daa yi malila man yiŋa. A ti yɛn paai ni o pun bo kuɣu gbaai ka a ti ʒili. Nyini n-ʒi duɣibu yaa, nyini n-ka ŋmana, nyini mi n-ku lan zani yim ni a ka. N kpaŋla m maŋa yaa ka duɣiri ka di bi nyaɣisi ma. A nya a tiŋ maŋ maa? Nyini bo? Man kpaŋla m maŋ maa, a tiŋ maŋ maa di mali li kpɛrila yili ŋɔ. Nyini ka ŋmaai dini. Doo yili ni tooi shini ka a wum ka Naawuni shini. A nya nyini m-beni, Naawuni ni bɔha. Yɛlima a nya nyini, hey, nyini, Naawuni nya ka a viɛli. A ku kahi bɔbisi maa duma, biɛɣu nya a ka, kaman yaa a ka ka shaaʒia niŋli ti ŋmaŋ. Mani, mani n-ka zo. Yɛlima yi yɛlima di lan yɛl o ka a kpee. Ni yɛl o, ni yɛl o, bɛ chɛ ka ti tooi yɛl o. Naawuni shee ni niŋ din soli, yɛn niŋla din soli Din yaa tum tumsa kaman yɛlima maa, di yaa kana di pala bɛ nyaaŋa. Din yaa tuma ka yɛlima maa, tu a maa, a le tu a ka yɛra. Yaa yi saɣi naa naa ti bɛ a saɣirila ti chaŋ shɛm. Look at the nurses. Dai dai m bɔri ni n zaŋ yɛltɔɣa shɛli zaŋ ti a ti yiŋ m-bɔŋɔ m bɔri ni yiŋ di mahi a wumya bɛ su ti mi ka ti gba zaa su mi di bi tu ni niriba be sambani ni ka wum ti yiŋ ŋɔ yɛltɔɣa a mi ni yɛri a yɛltɔɣa shɛli maa Yi zaa nyɛla ti paɣiba. Di zo paɣa nya ka baɣa nyɛ a walichi, ka bɔ zuɣu ka yi be yili ŋɔ dundɔŋ puuni? O yi yi sambani ni nti kpɛrina ka a kul be dundɔŋ ni, ka o bɔh a ka a zaɣisi saɣim. N daa m-bala, ka dinzuɣu ka o yi duɣi bindirigu ka bɔhi a ka yi di bindirigu maa ka a zaɣisi. A taali ka di ti paai kaman o be o biɛhigu shee ka a gba zaa be a biɛhigu shee ka di zaa kuli nyɛ yino ni luɣili. Ka o lahi yɛn be niriba ayi ŋɔ sunsuuni a ni kpahim a yino ŋɔ din maai. Lala n-nyɛ li bee laa ko? N yɛn pili maa, n yɛn yɛla ya m paɣa yɛli ma. Maa binshɛɣu kam din niŋdi dundɔŋ ŋɔ puuni ti zaa mi. Di zuɣu a yi chɛ ka yino ŋɔ maha, a gba zuɣu suŋ m-bala. Amaa yino yi duɣiri biɛɣu kam, Din bee bi gbi, di gba zaa ku gbi. Ka viɛnyɛliŋga n-nyɛ li. Wula ka paɣ talahi ku yɛn ni paɣa mini o kaman o leei o yidaan bɛ paɣiba zaa maa talahi n-nyɛ li. Bee shintana di kpe o ni di kpahi o di daanfaani dini nyɛ ba zaa. Ka bɔ zuɣu ka yi bɔri li biɛɣu kam ka di kpe n-li ka yi bɔri li biɛɣu kam. Di zuɣu hei, man ni yɛli maa, yi yino yi fo baalim di zaa zuɣu suŋ m-bala. Dama m mi ni yɛra maa ka a yi zaɣisi m be n shini ni ni di chani la, domi din mahi ka a beni maa di yi ti bii, a ni labila a yi shɛli la. Di zuɣu n ni yɛra maa a yi wum din sɔŋ mi na zaa. Di saha ka o naan ni ma ni m bɔri fitina maa yi ŋ-ŋɔ. Lala ka a yɛli ma ni ni a yɛli ma ka n wum di saha mani n bɔri fitina maa yili ŋɔ bee ka a lahi ni bɛ yili ŋɔ n taali nyɛ dini iin n taali ku nyɛ din sani yɛlimi ni tuma taali shɛli ka a suhu ŋɔ maa ka di bi gbaai ma a suhu bia ŋɔ maa di kuli je n nyom hali biɛlifu biɛlifu. Maa ka a ti chɛ yɛli ka n suhu gbaai ma a ni kuna yili ŋɔ a yuli booni la buɣu biba mani n zaŋ dayi dayi ti a ka daa ka bi booni a yili ŋɔ ka n suhu yiri bi gbaai a naan ti a dayi dayi. Wai! Wai! Hey! Wai! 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 Wala! Wai! Wai! Sapang! Sapang! Koko na ka lugo chapa. A kpɛm na n-bala, a nyɛ ka nuu shee. Ka a nuu shee o ko eh yene ma. Nyam di mooi shɛm, nyam di mooi shɛm, waai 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 abba n taari nyaani dini taari bɔɣi tuma. Taari bɔɣi tuma. Dan ka Bukura ka a nyu ka. Don wani yuri to shi buka yuri. Ah boka bi yuri, boka bi yuri. Wula ka bi yɛli ti dɔn. Wula ka bi yɛli ti dɔn. Bozo ka bi wunda. Bozo ka bi wunda. To man kan ya yɛla. Kubeju. Man kan ya yɛla. Kubeju ka taari shɛli ka n tuma n kubeju ka o vabisi na boli ma. Naawuni Ka n yina ka o di yɛli ni Yi saba yino dun yi saba yino dundɔŋ ŋɔ ni. Yi saba yino dundɔŋ ŋɔ ni. Di fitina n zaŋ paɣa mini n paɣa zuɣu. Shɛba ŋun tuma o ni tua turi shɛli ka ti naan ŋmɛri ba tapaɣisiba ni a ka bukaata ni biɛɣu yi kuli ni tima ka a chɛ ŋubira ni ka nyuri vari ni di pa niriba paɣaba naɣila niriba zonima bimbonima ni ka a gurinda ŋuna a fiikila ni nya a di zuɣu n chɛbu ka chɛ a yili ŋɔ n yima ka n yina n ku tooi chaŋ ka chɛ a mini ka tabitayi ni tiba ka o di ŋme ba tapaɣisi a nyo ŋme ba ti labi tiŋgbani ni shɛli Abba! Abba! Di zuɣu ka n yɛra maa. M be n-yahigi n noli n-yɛli yɛtɔɣ shɛli. M be n-yɛl a yɛtɔɣ shɛli a ni bi bɔra, amaa Naawuni mi bɔri. Naawuni zuɣu mali n kuli mi dapaɣisi ŋɔ ku tooi be yili ŋɔ deeri li. Wai! Ai, man ka la. Ai, dan lamai an ŋmanni, a mulo dan lamai ŋmanni ki di kami. Eh, dan lamai ŋmanni ki di kami. Ka na mi yɛla shɛm maa shiri nyɛli. A ni ŋma ʒi shɛli kpaŋ ŋɔ, Naawuni ti ma shɛhira. Naa yɛli ni n yɛli shɛm maa ka lahi ka n yɛla. Naawuni ma kuli ti ni shɛhira ka a chani ka a zuɣu lan fi tiŋa. Anụla dede. Dede. Anụla. Wula. Ka wula duɣubili ka a zaŋ tamla. Duɣubili ŋɔ maa di bindirigu ni saɣi yili ŋɔ zaa. Bee a yɛn duɣila bindiri shɛli ka lahi labi duɣu shɛli. Bee ŋun yɛn di ka o mi di. A gabiri ma maa, n duɣirila n duɣili wula? A duɣirila a duɣili laa ka ti pun duɣira? Tom bi mi ni laa ka ti duɣira ka din dee nyɛ laa? Duɣimi a duɣili. Duɣimi. yɛla be Munafiki a yɛla maa be Mutuuliri daŋ ka ŋmari simli wumma Bɛ booni li sanchomba Zamiya ti ŋmara ti ŋmari yɛla be Munafiki a yɛla maa be Mutuuliri daŋ ka ŋmari simli wumma Bɛ booni li sanchomba. To di dira n-nyɛ din diri taɣira, to a gba yɛn zaŋ kpe nti di n-taɣi ka dɔni sheegiya. A kpee n-nyɛ ŋuni churi yaa kuli niŋ gbabigbaba ŋ-ŋɔ ka a bi mi ka bɔri ni a yɛli ni so n-nyɛ o. Ŋun nyɛ a? Saha ka ha n ŋɔ n ni pun bi kɔɣi duɣu. A shee wula? A maraaba. Bɔ a bia ti bɔbi ma lala. Yɛ wula gumbo bɔi niŋ. Yila daa paana n ti pɔha a ni o laa bi garigi ma, a ni o laa bi garigi ma, tiŋgbani shɛli din doya ŋɔ di damda. Ka n ti shini ka bɔha ka a zaŋ duɣubili tam duɣubili shɛli din ku tamya ŋɔ din ka o zaŋ tam ni o duɣi bindirigu. Ka n bɔha duɣu shɛli a ni zaŋ tam ŋɔ maa din tooi saɣi ti dibu yili ŋɔ a bi garigi ma. Ka n ti yɛli tɔ di ka taali a yi bɔhiri nir yɛtɔɣa ka o bi garigi ya n ŋɔ bi bɔri a yɛla ni kpe ŋɔ. Ka n ŋmaligi n kana ti mali buɣim n-zaŋ ti saɣi duɣu shɛli ti mondi tamda. Din yɛn yi a noli ni a yi kamina di yi duna nti gbaai ma yili ŋaha ŋmɛbu ni mani n-nyɛ tiŋmara, mani n-wurim niriba, mani n-nyɛ kpɛŋkpɛmba, mani mani. To di nyɛla di bi nya ma ni a turi ka a zaŋ tuma maa, a tumtumsa ka a zaŋ tu mani maa. Ka n yɛla laa ka a kpali ʒiya bila mi a ni kpari shɛli, mani to cham ti dɔɣi a duɣibu ka n duɣi n duɣibu. Daidai n-zaŋ o N ku ka a ti ku zali kpe ŋ-ŋɔ n yaabi maa zaaha ti yili ma la yili ŋaha n-zaŋ duɣubila tam. N kanna, di saha o zaŋla duɣubila n-zaŋ tam o dundoli ni. Ni o piri duɣuli maa zuŋɔ. Daidai n-woligi o duɣubila n-chaŋ ti zali o varanda ni n-niŋ shɛm maa. Daidai. Mani, mani n-niŋ lala. Di ŋmanila ʒiri ka ŋmabu. Daidai, ŋuni n-nyɛ a? Yi kɔŋko ka a mali yili ŋɔ ka woligiri a dapoli duɣuli. N ku lan deela goligoli, di zuɣu ka n goligi. Bɔ yoli sani? Bɔ zuɣu? Nyɛ lee bi boli niriba yoli. Nyɛ lee bi boli niriba yoli ka di booi da. Ka a daa kuni mi na ka ʒiri piriŋgi na ni o ti duɣiri tira ka a dira. Piriŋgi gara binshɛɣu kam nyini waa ti duɣi tiba ka di. A na mi duɣi bindirigu ka nyɛ to ku ŋmaali m-pahi o puli ni ka wum nyaɣisim. A noli n-ka nyaɣisim. A chɛma nimaani. Ka bɛ daa bi ʒini bɛ yinsi ka bɛ wuhi ba duɣili viɛnyɛliŋga ban zaŋna n-ti ka chɛ bɔbu niriba. Fama, ya bo ka a mali yili ŋɔ? Bo ka a daa niŋda? Ŋuni? Nyini. Saɣi ka a yi mɔni ka n daa ti duɣi shɛli. A barila mɔni ka yi dambi bahiri mɔni. A nya di ku din maŋ boo? Ayi daa ŋun sani. Ayi daa ŋun sani. Naa dee so. Ayi daa ŋun sani. Ayi daa ŋun sani wee bahiri mɔni. A mi a niŋ shɛm ti kuna yi. Naa dee so. O mi o niŋ shɛm kuna yi. A mali a yi daa so fuuri maa. A daa sarachi ŋɔ yi dɔɣi a mali o daa sarachi. Ka a mi a. Naa zaŋ bini ŋa yɛda Naawuni bɔha. Naawuni bɔha tima. A yi ni yi da ni ka naa so ka a ŋmɛri ma. Ayi daa yi bɛ bɔ bɔha. Naawuni bɔha. Ayi yoli. Naawuni bɔha ku sabigi wuhi ka saɣim. Bin ŋmaa ŋɔ. A yaa niŋdi ka o niŋdi ka a tuhi takara a Ihi, ŋɔ ni yɛ ka ma yɛ tɔɣa bɛ ko yɛ ma. Di pa man daa lɔhi a a daa sarachi. A yi dana mala bukaata. Di saɣaya di chɛ ka bin Taa yoli ŋɔ. tuɣili ya. Di saɣaya. A yi tindi o O na zaŋ a ti pu fɛs maa ka n yiri chaabo n ŋmahiri na o biɛhigu. Di yɛli Chaŋ. Laa bi niŋ. Ti ŋɔ maa ŋaa yi doli o yɛtɔɣa n wurim yi daŋ ŋɔ. Yi ŋɔ yɛla ni. Waai! Wula wula! Bɔka niŋa! Bɔka niŋa! Wula! Wula! Waai! Waai! Wula wula wula! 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 Bɔka niŋa! Waai! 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 Bɔka niŋa! Bɔka niŋa! Wula! Hey! Bɔkɔ niŋa yisima. Bɔkɔ niŋa. Aya kuo. Wula ka ti liro lebo ka taxi la bɔkɔ niŋa. Bɔka niŋa! Bɔka niŋa! Mbɔ ka bɔri bɔka niŋ maa. Nyini. Bɔka niŋ shɛm. A niŋ shɛm maa di gbunni. A bɛ paɣa. Eh? Ka bɛ na ka kuma. A bɛ na ka kuma. Wula ka niŋ shɛm maa. A bɛ ni to bɔri ma, a biri tiya. A mi la. A tɛli o tun bua ma ma bi tɛli na paɣa. Inshallah fa ka naya shiri. Ka bua paɣa so a ba puro paɣa. Ma. Ka naya bola saɣa ta ti ya ki. Ma ma wula. Ma ne mu bari saɣa ta ti ya ki. Ma. Ki so ma mo Wala ma se. Aya se wena. Ba samli. Wena ma. Mun wena. Wena tongo. Mani bo. Mani nyu ta pasa. Mani mani bu. Fidos. Ka ta mu shiri ba. A a nyem ba da. Ma. Eh? Fidos ni me ku ba. A nyem ba da. Nisa ya ba ni. A no sa no sa se na mi o. Fidos un bu a jo ka no de ba. Mun na nya ba da ba. Yo yo Chego chego go. Kayi ma. A kayi ma. A yɛn lebo mi. Tɛbɛ a nyu tu na lebo ma. Ma. A nyu tu na lebo ma. Wa ka ko ma. Na a gba ba ba ke na so ta te ya no. Shuri. Ko kari na ka na shɛm. No. Ko kari na ka na shɛm. Kari ku yɛrɛ shɛm ka ni tɛ mi sɔrɔ de o. Eh? A yɛn ko bua ka ko na. Ka tɛ ku bua na na bi tɛ na a ka na mo. Ka na mo de ne. Ko yi na ka dɔrɔn ka yɛn bu mo ba. Ma. A mi a ka an sanu sɔmɔ ko tugu. A t'o sɔn yɛrɛ sɔrɔ. Ma ba ma bu da shi. A yɛrɛ o O ka. kai o kai to shi. Mun na ba tun da ma. Ti sa a mi sa sa. Ni re sa no. Ni ba ma jima. Na o so ba ma jima so. Na che ka ban. Yi mo jilo ma. Ye ti ba ma jima so na che ka ban. Yi mo yi mo jilo. Na furu ya bi she ka tiki na. Na o so ka ya. Yi mo jilo ma. Ama ma so nu ko aka. Yi mo so Allah sim. An ya sha. A chau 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 ma yam shilla. N ka bɛ shiri la ni Fidos bɔ jɛri n ka mali shɛm maa bo bin kɔbita ni bala A tɛli. Bibata. Yim na ayi na n baŋ ŋun bala. Tara mini n deei duu ka bi ti boli ka a tahina wulee bala. Bibata. Duɣuli. Ma bi sa pirigiya boo. Ti zaa saɣila taba ka ti zaa di paɣaba ka bi kulisi ti na doo yili ka a deei duɣuli. To lan kpaŋ maa maŋa n lan kahi a taaliya viɛnyɛliŋga m-bɔ a ʒiɛri ŋmana. Yɛn boli a mi yihina ni n ti yɛla bɛ ni pirigi duɣuli maa m bi lan bɔri ni a zaŋ a nuu shihi m binshɛɣu. A gba bom a daalali ŋmana m-ba a yidaannima m-ba a paɣa taba n-jɛviri ka bɔ a ʒiɛri ŋmani n-kahiri a ʒiɛri niŋda. M bi lan niŋ yɛda ni a shihi n ʒiɛri ŋmana. Di lafiya ma ni yɛlim ka a yi tooi bee naanzua ka bɔ a ŋmana m-ba a yidanima n-jɛviri ni m bɔla yina ni ti yɛla yi ti yɛla yɛtɔɣa shɛli m-bala. Bɔm a ŋmana. Naanzu a yɛla nyaɣisi o ka daa ŋɔ o zuɣu ka a ku ku saha n-yi a dundoli ni n-chaŋ la hali ni dundoli ni nti kpahiri ma. A yɛli ni bɛ pirigi duɣili ti ti, fine, bɛ pirigi ti ti. Bɔzuɣu ka a yɛn wuhi ma ni di zaŋ n nuu shɛhi a ŋmana? Yɛn daa zaɣila paɣa, paɣaba puuni paɣa, ka bɛ kahi ma ka nya wumsibu ka bɛ kahi ma viɛnyɛliŋga n-kulisi ma na yili ŋɔ ka n deei duɣili maa ka bɛ ti kulisi a na. To a gba ni saɣi paɣa ka deei duɣili maa, yaa kpaŋ ma ka bɔ a ŋmana. So n yɛn yɛlimi yaa, man bi saɣi paɣa, man bi saɣi paɣa ka bɛ bɔri ma na yili ŋɔ maa, Naawuni gaafara mi yɛn kpuɣila a ŋmani. Dai dai. A ni yɛn niŋ shɛli maa ka a niŋ. Bɛ bɔri ma na ka bo ma na yili ŋɔ maa ni n daa pa ti zuɣu ʒili na ti zali. Di bi ba ta yaa mi bɔri yili ŋɔ yee, mi bi bɔri yili ŋɔ binshɛɣu. Yaa ma a lan shihi ŋmani. Na shihi. Ka dabba maa ka. Ya ni shihi. Mani paɣa m maŋa n ʒi n kaaya n bo n ŋmana n saɣi doo yili kundi ka bɛ kulisi ma na. Man bi Ayya man daa ku niŋ hali dirigu hali binshɛɣu bin booni dirigu hali kuraaba n daa bi ʒila miya To a ni ka dirigu maa a ni yɛn tam n tam niriba yaa nyɛ n tari maa di yɛn tabila a sanzanima ka tooi niŋda ka a gba lirita. N bi tari. Kusa, to ni bɔri ni m baŋ saha shɛm a nya dundɔŋ ŋɔ ni a pa wuhiri ma la n zaashee ni nyɛ shɛli maa. Doole. To ni chɛ ka a baŋ ni nyɛ ninvuɣ so m mina ti ni wuhi tab kaman N guli di dabisili. M mina ni a wuhi. Yɛn guli di dabisili ku bɔri ni a baŋ ya ni ni ku daŋ a doli maa, yɛn daŋ a mi doli binshɛɣu kam Shiri ka a ŋmari maa. Ka a ŋma shiri dada. Silimiinsi ni yɛli, God is greater than life. Ka a dada Naawuni ni bɔha shege nya. Ŋuni ka a nyɛ shege. Nya Naawuni ni bɔha. Ya ya ma ba ka yi ma ba ka so yɛli. Mali ka a bɔri ni That kind of God is greater than devil. Di viɛla. I no go fear evil. A nyɛ nyini. A yi tindi ma. A nyɛ nyini. A yi tindi ma. Ya nyɛ nyini. A yi tinda. A ni baŋ ninvuɣ so ŋun nyɛ ma. N ku yɛn gɔhimi ni ku garimi la lab gara. Ʒiya ka a nya a ni nyɛ yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni binshɛɣu din yɛn niŋ. Nira, My head. amaa bɔri ni a baŋ. My head is Laɣisi ma on me. ŋmana. My head is on me. A bɔri a nya bɛ ni bɔɣili ma di bi nya ma. Di bi nya ma. Oh. Kula good. Okay. Nonsense. I will throw you. This girl, I will throw you. Yɛn bahi la saɣiri ni dooni luɣ mani. Gbaari gbaari wula. Eh? Gafa ma. Eh. Oh. Amin, amin. Oh. Zima, zima, zima. Baba de alaafee. Yila Napanzuuni. Yo Napanzuuni. Oh, wait. Ti dala. Na. Napanzuuni la mbe Na. Na. Oh. Yana n yuli booni Badara. Badara. Ka n yi m ba Fushan ʒii ni. To yɛlimaŋli baba de Dagbaŋ n nyɛra maa ni sani n biɛra o ʒilli ŋɔ ŋuni n nyɛ ninkura. To n daa taɣila bi so jɛli sotira zuɣu ka n mini o daa di fiila. O daa yɛli ma ni o yuli n booni Tasariya. To ka o daa zaŋ o yɛlimuɣisira zaŋ sɔŋ ma ka n daa lihi o yi daa fabili shɛm maa nambɔɣu daa gbaai ma pam. Domishi laɣiri ŋuna Naawuni ti ti laɣiri. O mi ni ti ti laɣiri ŋɔ o bi yɛli ti ni ti dimli ti ku o. Kaman so yi ti mali yɛlimuɣisira di zuɣu ka o daali pam zaŋ ti ti ma. Yɛlimaŋli baaba laɣiri ŋuna m mali laɣiri pam. To ka o daa dii fabili ni dee o kpɛla teela tuma ni ka di paasi. Ni zaŋ o kpɛhi ni zaŋ o mi kpɛhi bi. To O ban daa zaŋ o kpɛhi a tam maa. To naa zaŋ o kpɛhi teela tuma ni ka di paasi biɛɣu ti neegi ka i bi mi yɛn gbaari shɛm. N yɛ chaŋ ka a ti nya hayi nintam zaŋ tin ya ka chɛ ariziki ŋuna Naawuni gafara n vali n laɣiri ŋun beni. A yɛtɔɣa ŋɔ maa ŋuna di dee di niŋ ma nyaɣisim pam tɔ amaa a bi nya a ni kuli kpɛna maa Dagbaŋ kpaŋ ŋɔ n-nyɛ ka yɛli ni dee ni niri leei ka yuŋ ti suɣi ni a bi bɔhiri o bini bɔhi a bɔra o ni yɛla binshɛɣu zuɣu din tahi o na dama ninsala ku gbiri yuŋ ti suɣi ka bɛ ti neei o a ni kpe maa na m baŋ daliri shɛli zuɣu din chɛ a kpɛna la dama m pun bi nyari lala kpɛhili ni yuŋ la. N ni niŋ bia ŋɔ zuɣu ka a kpe maa bee ka lala eh pa tasalla eh tasalla eh ka daa di o bɛ o ma duu ka daa di bolimi eh bolimi ku chaɣari bolo baba di bolimi eh chaɣari bolo ka o kana ka ti tɔɣisi kahigili a wumiya n daa pun chaŋ ti fiɛbila kanjaŋ n daa chaŋ fiɛbi kanjaŋ ka bi yɛli ma ni ni nyɛ sangahindi n yi ŋɔ Ka n ti nyɛ bɛ mi daa ku yɛlimi a mi yɛtɔɣa ŋɔ di ku ŋmanila din yɛn niŋ maa aliheri. Bɛ bɔri ni n yɛli pam, m bɔri ni o Di yina. zuɣu ka bɛ yɛli ni vihibu viɛli maa o. Pam pam. Wui, m mali n kpeen so kariga, wui, m bi dɛmdi o sani chani baa. Eh, tasala be du. Tasala beni. Yimna. O, zori. Yɛlimaŋli m bi dɛmdi tasala o. Ya. Eh, m bi dɛmdi o. Nasala yini yɛla malila lahaʒiba. Bi doli boli yi ku doli boligu maa na ka ku be duu silimli ka bɛ zaŋ mi yina duu maa. Wula lee bala? Eh, nachimbili ŋɔ n-kara ni nyini ka o deei o bɔra. Don bɛ bi mi o soli. Di zuɣu a ni deei a zuɣu ka o kana maa. O lan pun kuyila mi ni o kpɛrila tiŋ To, o ku kpɛrimi ni o ti pɔhim ka yɛli daliri shɛli din taɣi o na. Baba naa be so ka yɛli a yi na ka n kpɛhi ma na ka piligu maa n di pun yɛli n daa taɣi o mi zali ka o fabili o pass out yɛltɔɣa ka nambɔɣu gbaai ma ka n yɛn yɛ n ku mali buni bee n ku mali ariziki ka bi viɛlli ŋ-ŋɔ ka o di wahala ariziki zuɣu M pahi, Naawuni ni nam ti ka ti ti ariziki maa, ka ti ku o zuɣu ka o zaŋ li ti ti ŋɔ. O zaŋ li ti ti ni ti dim niŋmi ninvuɣ shɛb bɛn kani kaman o ni ʒiya ŋɔ. N daa lo o alikauli kaman mani n-yɛn deela paɣisarati maa di piligu ni di bahigu n-niŋ li. Ye ka di kuhi o, man lee yi naag o paɣisarati maa yɛtɔɣa. Ye n-yɛn lihiri ya yi yili ŋɔ zaa ha, a paɣiba ni a bihi. Yi laɣidira, ni dibu ni nyubu, ni binshɛɣu kam, yi yɛlli kam pa ʒina zuɣu, talahi n-nyɛ li zaŋ ti ba. M malila laɣiri maa. Ni nyɛ ka a mali liɣiri maa, to a ni yɛli shɛm maa maa, dindali luya. Ti kul lihirila bɛ pass out ŋɔ maa ka di niŋ ka a niŋdi yɛlli kam. Dagbaŋ ŋuna a bee ti ni be bɛ shɛm, a ti nya ka shɛli so be shɛli polo ka bahiri a yɛm ŋɔ n-di ti filim dali. Dinzuɣu kul dahirila ŋɔ maa yaa. Baba ni yɛli maa yaa, m be m bɛhimi ka mali laɣiri tiri ya na ti ka yi dira. N yɛn niŋ o la pass out maa yaa, eh, ka ti a biliɔŋ pia, biliɔŋ daandan bin pia ka a zaŋ niŋ business. Ka m ba ni zaŋ o bi yaɣi business ŋɔ. Business wula? Ai, ka ka man gbahirimi. A ni yɛ ba chɛri maa, ba ka zaa n-yɛ bihi. Ninkuri business din lee nyɛri liɣiri gba so ku tooi faai. To laa. Dama n ku gari niri ka o ŋarima. N lala nyɛli. To baaba, ni bɔ n ku bɔri ni a dihi tabili kaman mani ni yɛra yɛtɔɣa shɛŋa ni tooi niŋ li. A daa ti wum li radio ni TV ni everything kaman like guy so yɛn niŋla jaŋ birthday. O dɔɣi kabisili. To man daa niŋla maa. N jaŋ maa o yuun pia o yuun pihi yɔbu ni awɔi ka n daa niŋ o birthday. M daa yaa ni ŋun daa niŋ lala maa ni o daa ni o daa nam lala o. Ka ni bi nam la. O nyin ka bi daa yɛli. Ee mani. Din ŋɔ a di baam maa. Ee. M bɔri ni a di laɣiri hali ni a nyɛvuli tariga. Wa din ŋɔ zukɔri kpaa ka yɛn ti tiligi maa. Fara. N kana n bi tooi doli banki ni polo so a ni zaŋ ŋɔ maa di niŋ binshaɣu. Yanzu ŋɔ bihi ŋɔ n nyɛri bɔri nyɛ pam o n kuli mi ka chɛ liɣiri maa cha zaŋ a suhu ti Naawuni ka zaŋ suya di yi nyɛ shɛli kam di taai di lahi ka daa ba yaa ŋun pala ba n cha yɛli shɛm maa n puhiya pam n puhiya pam di zuɣu ai din kuli bɛni yɛlli kam kpalim maa nuu to laɣiri ŋuna Naawuni gafara ti mali laɣiri ai te bimbo o pass out maa ka n yɛra to bɛ pass out maa an kuli yɛn niŋ shɛli maa yɛma tuuli di zali paɣa laɣiri liɣiri zaani n zali kaabu zaani n zani asarachi yɔbu ka naai yɛlli kam di zuɣu pass out maa dindali maa din dee ku naai ka a bɔra hali n bila niŋ yɛda gba ni o kuna di n yili ŋɔ nyin zaŋ o bali to n ba a nya yɛ shɛm Dagbaŋ n di ŋmɛra ŋa ni yɛn ŋmahi ma n diri tim n daa ti pun chaŋla saɣanarigu ti niŋ bi so pass out ka bi fɔma n niŋla pass out maa na ka niŋ din gari n bɛ chaɣari zaŋ binshaɣu zaa ka bɛ zaŋ ta no ka bɛ daa bi tima so nyaari polo ŋɔ ka o daa kpa man diri ŋɔ hali niri yi yiɣisi gba hɔhɔ n kuna yi ŋɔ o ku tooi faa a tɔri ka taai a mi sin gba hɔhɔ ka wula ka a yɛn di maa ku yɛ shɛm maa di gbaai ma ka di nyɛ tabi sambani n zaŋla n loori zali yɛn guli nyaangi ŋɔ laa ku nyɔ gba n kpɛm laɣafu maa di lan doli din yɛ tɔ Jules, what have you got to do to my Jonah. Kidos. Hey, Banu. Banu Paham. Ala, kala. Bueno, Sheldon. Eh, bro. N kamina ni dee n ti kpahi naayina ka n bɔhi eh, a paɣa yi kana n ti wuhim paɣa ni o lahi shihi binshɛɣu o binshɛɣu dundɔŋ ŋɔ puuni ni o lahi shihi o binshɛɣu dundɔŋ ŋɔ puuni tuun kani ka o tuui paɣa. N di kamina ni n ti bɔha o daliri nyɛ dini ka o yɛli m paɣa ni o lahi shihi binshɛɣu dundɔŋ ŋɔ ni kana ti kpahi ma ka hankali lan taɣi ni n di bɔha lala. O ni kana ti yɛli shɛm maa di tu ni n zaŋ li ti taai la. N ŋɔya a nyɛ biɛhigu puuni bɛ ni tooi dɔɣi bɛ ni tooi dɔɣi bia biligu ka o nyɛ biŋkɔbigu ka ka hankali ka ŋun kana ŋun ka o zuɣu ŋun mali hankali dini n-chɛ ka m mali hankali gana a mi ti niŋgbuna ni pali pa ti niŋgbuna pali a mi a na zaa ni yɛla yɛltɔɣa shɛli n ŋɔya like a nyɛ ninsala ka yiɣisina biɛhigu puuni n-ti kpaɣi a paɣa puuni ka paɣa maa ka hankali dole n nyɛli ni yi ni do so ŋun gba kpuɣi a gba bee mali hankali di hankali yi zaa kama Di hankali ka yi zaa kama a ŋɔ n-be duu wee tɔɣisiri jɛrilim kam zaa n-ti a kpi ka o baŋ ni kaman o ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa o tooi yɛli li. Ka m bɔri ni n yɛl a yaa, Naawuni n-nyɛ dundɔŋ ŋɔ. Di yi nyɛla a paɣa bɔri ni ti ŋme wali, Naawuni bini wali. M mini a yi bi kpɛrita yɛli ka binshɛɣu n-nyɛ li, a buɣim naandan ni bi kpɛrita bɛ bi beni. M bɔhira, a buɣim naandan mi bi kpɛrita bɛ bi beni. Ka wula? A mi a ku yɛli ka n ku maani ka a ku yɛli ka dɔɔjira ka niŋdi shɛɣu kam. M bi dɔɔjira m-maa, fiila ka n dira maa. A nyɛla jɛrilim eh? Ka n zuɣu ka di yɛn pa ni chɛ ti bɔhim ma ka n nyɛli nya Firdaus ya ka n nyɛli nya m bɔri ni n chɛ ka a baŋ ni kaman yaa a yi kana ti yɛli yɛtɔɣa shɛli maa a ŋun ŋun yaa ka a mali yɛrili maa zaɣ bili n-nyɛ a ni mali dibili nya chɛ ti bɔhim ma a suna piɛɣu mani n vuhim na ti zali yili ŋɔ ka bɛ kɔrigi niŋ nyɛ ŋun ʒe o suna ka a ti nyɛ yaa kana n dundoli ni man ŋun maa hankali ni be luɣushɛli polo di tum ni a paai ma na duu n-ti bɔhi daliri shɛli din tahili ka a daa ti zaŋ ma zali kpe ŋɔ n-yɛli ka gbaai tiri a zuɣu ŋuni n-nyɛ a man nyɛ ma n bɔri ni n yɛla man yɛli ni bɛ golim li domin a bɔri ni n yɛla shɛm m-bala eyi mani m paɣa maa ni daa bɔ m paɣa maa ka o kuna o guli na ni ŋmana a paɣa zaŋ o ŋmana duɣi ka m paɣa zaŋ o ŋmana duɣi Kariŋ maa yi nyɛ lala ŋɔ a yi yɛli lala ŋɔ n bo faŋga a yi yɛli lala ŋɔ n bo faŋga n yɛli to amaa maa ni bɔri ni a baŋ shɛm a ni kpɛ shɛli maa a yɛn kpɛ wali shɛli maa Naawuni ni diya wali shɛli a ni kpɛ sɔŋ maa a paɣa niŋ shɛli ka bi diya a mi a gba bɛ to amaa man bɔri ni n yɛla a yi dɔɣi kpɛm ninsali bi wuhi ni a gari o A dɔɣi kpɛm maa gbubi ni a gari ma a gba ni bɔri a vɔri suna biɛɣu a vɔri suna gumbo di bi wuhi ni a gari ma. N bɔri ni n yɛla a yɛlima ni n yi kpe wali a ni dima Naawuni zuɣu Firdaus a yɔɣu ni gali a yɔɣu din gali ni chɛ ka a yɔɣu gali a yɔɣu ku dima n bɔri ka a baŋ ni man n dɔɣi kpɛma Naawuni zuɣu ka n yɛla maa a bɔri pam a ni zali bihi pam. La ma ŋɔ dola zaɣ bihi a kpaŋ a ŋɔ to amaa tahigu nyaaŋa ka fo ka aliheri n-nyɛ li.